ijikelezana nencwadi yamaKorinto okuqala isahluko seseshumi elinesihlanu indima yona yamashumi amahlanu anesixhenxe. Bhayibhile yami endiyifundayo ihambisanye nje makubulelwe ke kuye uThixo osinikayo uloyiso olo ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. Isibheno sam kule nginginya ilapha sukufa ngakweyisanga ukufa. Jabulile. Victory over death is guaranteed. Hence Paul evela ngo-57 ivesi esithi makubulelwe kuye uThixo osinikayo uloyiso olo ngayo inkosi yethu uYesu Kristu. Fortunately, lamazwi aphuma from their reliable source, the Bible. Uqala bandinikelele into yokokuba sihleli kunye noSathana. Kangangoba manje ndikele inyani kwandlela nijoyina ngiyabonakala noSathana. Yenza nishiyekele ngayo kwezitulo kuyabonakala uba ndigelisana ne-audience ehleli noSathana. Sihleli noSathana. Akaceli permission. Uthixo ugqiba useti alarm. Anilinde nilale. Akrobe bedroom. Ukroba nje kancinci ngentunja yesithixo. Athi ndizeko. Ugqiba kwakho ukutsho efulathela. Bangabethana abantu abatshatileyo phantsi kwengubo ngengqiniba. Omnye sithi asuka ndiye ufikile. Sihleli kunye noSathana. Hamba nam kandisithi kuwe akaliwa ngeekasi zamaxhwele. Akaliwa ngonoba yeyeye bayeza kusasa. Koyiswe izinyanya zisavalelwe. Intonga zabo zikhawukile. Zinye khange into eshikileyo. The only sole hope we have ewe themba elinguYesu Kristu kuphela. Ethi ke iBhayibhile xa ithetha makubulelwe ke kuye uThixo osinikayo uloyiso olo. Hamba nam kasibheke emnyango kandisithi kuwe ngoku i-chance onayo. Get connected to the victory that you are given. Sukungena engcwabeni ungekho connected noYesu loyisile ingcwaba. Suhamba ugileka kwezinye izinto aziloyisanga ingcwaba. nguYesu kuphela ongene engcwabeni waphinda waphuma. Alikho elinye ixoki elikhe layenza loo nto. IsenguYesu yedwa. Kangamakwabantu bangaka ubakhangelayo bandiyayazi uba into eyikhangelayo wonke umuntu uyafuna mos into esiyifunayo isema nami manje ndiyafuna siyafuna zonke njalo khawusebenzise esi sakhono sokufuna ezinye izinto ufune umeyisi ukuba ukweliphini icala. Awuziboni ukufa kukutheza amandla. Ucinga uba wena xa uzijonge esipilini awuziboni umdala. Kangangoba ndandicinga uba mna izipesi ezimpucuko ngoba nami ndiyayibawela le. Kanti abantu bayaphela kuvuthuluka amehlo becinga. I was aware. Ndizothi kuwe don't worry. Kulo mngcwabo kaSisinothemba khawuphume woyame kubhathi. Thanks be to God. Makubulelwe kuye uThixo osinika uloyiso. Jonga kule nto ikubhida uThixo ukunikile uloyiso. Hamba ngokulwa intanga yakho. Amen. Buzwe. Life is uncertain.
but le ndlela uzayihamba uyesu sehambe wayigqiba hambe emva kwakhe masiphakame kulo December kumandi dane ezintendeni naba abazalana abantwana bafuna stationary baba bazalana nabo imandi yona la ngoma chef nami ngiyayithanda chef naba bazalana aphiwo abazalana nani ngo abantwana bafuna stationary ngo ekumandi ndendene ndithi makhulu Itheni manje eqaleni? Abazalana na aphiwo